around my little finger. Yeah, right. I already know what's on your mind. I already know what's on your mind, mind. Nobody wants to be alone. So get on board and have some fun. And what will happen when we're gone? It doesn't matter anymore. right. I already know what's on your mind.